Bwskang masni 5 tarik bai 6 tarik o bano kaisa khela tongo. Bo khela hwnmani bumtwi khela, bosai kajaknai khela. Kaisa borok soita bosai khaiwi khiklai mannai o bano. Ar pore bini dam hwnka hwnkhe 3000 taka khai. Phungni 6ta thaike saringni 6ta jora. Obo 2 dinni phiyaba. 2 dinni bisingo nwng je a mamani nwng twrang di bebak sap. Ani poriman wngkha katol 2 kg, birget 2 kg, silver 2 kg. Aboni bisingo gas kap tongo, karphu tongo, mirka tongo, rui tongo, joto ano tongo. Aboni bisingo twma ganani tong, twma hachalni tong, je jaga ha phaidi. Ban kotorma tongo, ekdom kotorma. Je jaga narak phaibai, nwsa narak phaibai di. Bwskang masni 5 tarik bai 6 tarik o ang tola o contact number ri rwano. Jo kar phainai mus kar phainai kes kar phaidi bang kotorma, nahar si nuhur ya nagi. Hwnkhe Belapur obo wngkha Khumulwng area o. O tola o contact number tongo, contact number o call khaikha hwnkhe ano mannai. Ei dalok. Jara bosai karnai muchungnai karphai mano. O bano. Phungni 6ta, 5 tarik bai 6 tarik ni bisingo. Phungni 6ta thaike saringni 6ta obdi. Ani poriman wngkha katol 2 kg, silver 2 kg, birket 2 kg. Ruik mirka karphu gas kap tongo. Aro ni hwnkhe jodi ang contact number o tola o swi rwano, o number o call khaikha hwnkhe ano mannai. Aro para ni bumung hwnkhe Belapur. Yang bai yang bai onek kari mano, jaga onek kotorma se. Ja khusi jaga asugwi mano. Ja karna muchungnai phwse phaidi. Lama bai nangja. O, bosoi kaisa borok soita khe khiklai manai. Phungni 6ta thaike saringni 6ta obdi. Price hwnkhe 2 dine 3000 taka. Jo karnai muchungnai rok phai karphai mano. Yang bai yang manai kotorma se ban. Kana khe jar kang mano. Kok.